kallid sõbrad, kui me proovi tegime, siis Eeva rääkis meil päris mitu siukest head lugu. Seoses termika repertuaariga olin natuke üllatunud, aga olin ka samas, ma olin nagu 80% üllatunud ja 20% õnnelik. Ei, ma olin tegelikult 20% õnnelik ja 80% või ühe sõnaga kuidagi nii. Sul oli selle järgmise looga mingisugune jutt. Jaa, no ma arvan, et väga paljud inimesed siin samastuvad minuga. Kui ma ütlen, et ma olen kasvanud üles termika lugudega ja kui Jaagupi kõne tuli, siis mul läks tegelikult pea natukene hulluks, sest ma ei suutnudki valida, sest nii palju oli valida. Kõik lood on hitid ja kõik on legendaarsed. Ja siis ma mõtlesin, et oi, aga see üks laul, see kuutõbine. Võt, siis kui ma olin 16, ma mäletan, mul oli gitar ja ma nagu hakkasingi seda lugu mängima, siis hakkasingi gitarri mängima ja ma sain aru, et vaat need termika lood on need, mis koondavad nagu rahvast enda ümber. Kui ma need mõned lood nagu ära õpin, siis mul ongi juba seltskond ümber, ma saan neile mängida gitarri. Ja niimoodi ma siis mängisin seda laulu ja muide, nüüd me hakkame seda esitama ja 20 aastat ma pole seda laulnud. Nii et ma täitsa kohe soe tunne tekib. Kõik mälestused jooksevad silmeest läbi, nii et siit ta tuleb.
pole enam see, keda tundsid päev. Oi, keemale! Kaiste segane, ma pole enam see. Siis on keemale siit tuleb kuutõbine.